Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg zoo sab ntau. Lub sij hawm no kuv lug ntsib mej, kuv lug tham txug ntawm Ntxawm Faj me ntsis. Ntxawm Faj muab paum rau vauv toj sab saib no. Ces zoo sab ntau ib tsoom nam tsoom txiv cov saib txhua leej txhua tug, hnub no ces kuj yog hnub 16 lub 1 hlis xyoo 2026 lawm hab. Zoo sab ntau kws lub sij hawm no kuv lug ntsib peb lug tham txug Ntxawm Faj me ntsis. Mej tub pum vauv toj sab sau ntawv rau Ntxawm Faj, ces kuv yuav tso Ntxawm Faj cov lug kws los sis teb vauv toj sab ntawd me ntsis rau peb saib ua ntej tso peb li mam tham na. Thaij kom deb deb peb thiaj pom tag koj qhov av mas. Mas thaij mas. Saib os, nyob deb deb. Qhov ntawd yog tsag kib tse, qhov ntawd yog dlaim av. Pum lawm los tsis tau na. Nej hnub muab kuv daim av no coj mus noj mus haus tom YouTube xwb pum tsis tau. Pum kuv daim av tau. Nws ntsej muag koj na, koj tsis muaj hnub tau pom kuv tej av li os, qhia koj paub li ntawd. Ces cov phooj ywg nrog rau cov nam cov txiv es mej tub pum kuv tub muab Ntxawm Faj coj lug tso ib qho me ntsis ntawm kws vauv toj sab yuav kom Ntxawm Faj thaij Ntxawm lub qua tsev rau vauv toj sab saib. Ces mej ho xaav li caag txug Ntxawm qhov video kws Ntxawm tuaj teb vauv toj sab ntawd? Ntxawm kuj lug npuaj npuaj pob tw, qhov no yog qhov kwj tse, ho Ntxawm dlaim av nyob hauv no, hauv Ntxawm ob ceg na. Mej ho xaav li caag txug qhov ntawd? Kuv xaav Ntxawm ca le dlhau mus ua ib tug neeg vwm neeg npab hab peb yeej has lawm ne. Kuv ib txwm yeej has tas Ntxawm no nws ib txwm yeej tsi nyam qhov kws zoo. Es vauv toj sab sau tuaj noog qhov kws zoo zoo xwb. Es yuav cas ho tsi tuaj teb zoo, es tuaj teb tej cov kws yuav muab paum rau vauv toj sab saib na. Es twb loj kag tsho, tshuav tsi hle xwb na. Es twb ua ko ua cas ho tsi muab hle kag na Ntxawm? Hle kag saib ntsoov ntsaag koj lub paum, koj lub paum kom dlub ncab moog na. Es yuav moog npuaj npuaj koj lub paum rau vauv toj sab saib xwb na. Cov nam cov txiv mej ho xaav li caag txug qhov ntawd? Mej ho xaav has tas Ntxawm yog ib tug neeg vwm npab lawm los yog mej xaav has tas Ntxawm yog txhob txwm ua rau vauv toj sab na? Ho nyob ntawm kuv tus kheej no mas kuv xaav has tas tej nuav yog Ntxawm txhob txwm ua es kom muaj neeg caum neeg saib Ntxawm xwb no. Vim ib tug neeg tsi txwm puag lawm na, es luag sau ntawv zoo los koj moog teb luag phem, luag has koj zoo los koj moog txawm luag. Mej puas paub has tas ib tug neeg kws zoo li Ntxawm na, yuav tsum yog koj has lug phem ib yaam Ntxawm hab, txhaj le nrug Ntxawm koom tau ib lub ntuj. Ua heev tshaj plawg Nam Tsheej Muas tuaj txawm kag Ntxawm lub paum taub hau ti nkaus ko taw, foom Ntxawm caj Ntxawm tuag thooj nkaus ib yaam Ntxawm, ces Ntxawm ntxag nkaus lawm na. Ces tug Ntxawm no nws tsi txwm has lug zoo tsuav na. Yog has tas thaum kws peb has lug zoo txhua tsav txhua yaam taag, es nws tub tsi yuav lawm, ces kav ceev siv lug phem, siv lug phem lug qhuab qha lug qhuab ntuag lawm xwb na. Ncauj pauv ncauj, paum pauv paum xwb na. Tsi has dlaab tsi ntau li lauj. Ntxawm has qau ces has qau, Ntxawm has pim lwj ces has Ntxawm lub pim lwj hab xwb. Vim nws twb tsis nyas luag zoo lawm ne, luag tuaj sau ntawv zoo es twb mus ua teb phem li ntawd lawm ne, ces txhob has dab tsi ntau li. Es leej twg xaav tuaj sau ntawv rau Ntxawm ces kuj yeej sau ntawv phem, sau ntawv qa neeg lawm xwb na. Sau ib co ntawv thooj nkaus Ntxawm cov lus hab, es thiaj li phim Ntxawm na. Vim has tas nws yeej ib txwm tsis nyas luag zoo lawm ces siv lus phem xwb, siv lus phem es thiaj li txaus nkaus rua Ntxawm, coj moog ua Ntxawm lub neej. Tsis paub tas nws lub paum ko yuav dlub los yuav sab laj, es nws yuav muaj plhus ua luaj, es luag tuaj noog txug nws lub kua txev, thaij kom pum nws lub kua txev zoo zoo xwb los cia li mus loj kag nws lub paum rua neeg nplaj teb saib. Ntxawm, tog puab pheej has tas tus txhob pav tshwj txhaj li qha rau koj no mas, yeej yog hov na. Ib tug neeg zoo li koj ntshai laj qha tau ua neeg zoo, laj qha tau lug ua ib tug neeg hloov tau koj lub qhov ncauj. Ces cov phooj ywg ntxhua txhua cov nam cov txiv, mej yuav xaav li caag txug qhov kws Ntxawm Faaj muab paum rua vauv toj xab saib li ntawd hab. Ces kuv lug tham tsawg tsawg li no xwb, hnub no kuv kuj tsis muaj sij hawm ntau hab ces kuv lug tham tsawg tsawg li ntawd xwb, es peb mam sib ntsib dlua ib tsoom nam tsoom txiv, cov phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus na.